Hünkârım, Marif Nazırımız, gençlerimize emanet ettiğimiz, mümtaz bir şahsiyet olarak bildiğimiz Zühtü Paşa bunu nasıl yapar? Hünkârım, şimdi bu havadis dalga dalga yayılacak. Jön Türkler büyük bir zafer kazanmış gibi bu havadisi kullanacaklar. Osmanlı Sultanı'nın en itimat ettiği paşası Paris'e kaçtı diyecekler. Zühtü Paşa bu adamlara nasıl kanar? Herkes kanar, herkes kandırılır. Kandırılanlar misal olur, kurt olur, insanın aklına girer. Sizler aklınıza mukayyet olunuz. Sağlam durmalıyız. Etrafımızı kuvvetlendirmeliyiz. Bugüne kadar devletimiz türlü badireler atlattı. Jön Türk muhalefeti belki kandırılmış.